Hiya guys, croeso nôl I Pop Tea. Mae 'da fi vlog I chi heddi sy'n super duper exciting. Fi am fynd â chi tu ôl y llen ar raglen Stwnsh Sadwrn. Okay, so mae hi'n ddydd Gwener, a bob dydd Gwener, mae gyda ni ymarferion ar gyfer y rhaglen byw sy'n digwydd dydd Sadwrn. Iawn. Banta ni! Unwaith I fi gyrraedd, oedd rhaid fi fynd yn syth i'r booth recordio mwyn recordio cwpl o bethau ar gyfer eitemau oedd yn mynd mas ar Stwnsh yr wythnos yna. Fan hyn, chi'n gallu gweld fi yn ffocysu'n rili galed. Iawn, Rhyds? Fi'n dda iawn, diolch yn fawr chi. Rhyds yw'r rheolwr llawr. Fy favourite rheolwr llawr. Trial cadw reolaeth a cadu. Iawn, da? Iawn. Chi ddim cael microphone o'n i gyda. Mae fe... Fi yn nawr. Helo! Helo! Be ti'n neud y ffilm o fi? Ni'n trio gweithio fan hyn, Cadi. So, ni jyst yn cael ein meico lan nawr. Mae Jed fyna yn cael ein meico lan fy Siôn. Helo! Sut mae'n mynd? Sa'n fos chi'n abod, Jed? Na, gwyneb newydd. Sut mae pawb? Iawn? Fel chi'n gweld, ni'n cael ein meico lan, earpieces mewn yn barod ar gyfer yr ymarfer. Os ych chi moyn cael gymaint o views yma Jen yn cael, ti angen cael ni yn y fideos yma, right? Right. So ni yma. Right. Helo a chroeso I Pop Tea! Right, pawb, dyna dy fi mewn I lle newydd fi ar y rhaglen, y booth VO. Cop. Yn fyw. Mae'n glitter ball. A... edrych ar hwn. Fi bach yn Elvis Presley. Reit, fan hyn I chi'n gweld ni'n ymarfer cwpl o links cyn I ni ymarfer o dop y rhaglen. Rhydian yn rhoi cyfarwyddiadau. O'n i, o'n i gysau i wneud. Le, gaffi. Ti'n eisiau bod ar gamera? Dim heddi. No paps, no paps, no paps. Y brains tu ôl yr operation. Oh yeah. Tom, ti'n gallu symud mas o'r ffordd. Y brains ma. A just fel na, mae hi'n 10:06 yn y bore, ar fore dydd Sadwrn, ac mae'n lot rhy fynedig I siarad pan ni'n gadw y tŷ bore yma. So, fan hyn chi'n gallu gweld yn amlwg, fi'n cael fy ngholir a fy ngwallt wedi wneud, gan yr hyfryd Juliet. A fel chi'n gallu gweld, mae Leia wedi cyrraedd, a fan hyn ni'n jyst yn siarad yn byti, siwr o fod beth ni am wisgo, a mae'n dangos opsiynau gwahanol I fi. Ffili aros. A fi, coes glynydd. Yes. A mwyrau. Ia. Mae'n mynd tro. Mae'n bwysig. Chi wedi joio'r rhaglen bore yma, boys? Fi di joio heblaw am yr eitem ble ni'n gorffen neud hwn. Ti wedi bod yn ffefro Jack Wick trwy'r gydol y fideo yma? O ie. Ti wedi licio fi ragor neu? O, mae pob swydd fi'n neud ar hyn o bryd. A just Jed yn popol lan. Wel, dyma be mae pobl eisiau gwylio, Cadi. Mabinogi, Jed, chwarter call, Jed. Pop Tea. Jed, Stwnsh Sadwrn. O, Cadi, ti'n mynd I fod yn gyflwynydd. O, gred. A Jed. Be? Ti ddim wedi cael digon o fi go iawn. A just fel la, mae'r rhaglen di gorffen. Di gorffen. 8 lawr, 2 I fynd fi'n meddwl. 2 I fynd, fi'n goffa plygu lawr, Cadi. Sorry, sorry, da ni fe. Ie, ni wedi gorffen, beth ti'n neud nawr dros y wythnos? Fi'n mynd I fynd lan i'r gogs, a wedyn I weld ti dydd Llun ar gyfer chwarter cach. Dy'r call gyfres newydd ar y ffordd. Siwr gech chi weld tu ôl y llen o hwnna'n fian iawn. Ond am y tro, fel ni'n gweud bob fideo, cofiwch chi. Dan ysgrifio I Pop Tea. Hoffi'r fideo, A gwasgu'r gloch am y Notification. Ding dong. Ta-da! Ta guys, hwyl!